Jauki-jau, päev 2 siin Lätis ja meil on üks auto veel. See on küll sama auto kere, mis eile, aga siin on natuke teistmoodi. Ehk siis täna on meil Axel François Aisini GT86. Selline ägeda liveriga GT86 tal ongi. Nagu ma olen öeldud, hakkame tagant pihta, aga nüüd ma mäletan, et me käime väljast ennem üle. Ehk siis mainime ära kindlasti peasponsori Aisin, millega Aisin tegeleb. Ehk siis need on OE jupid nagu B-osa, on olemas meil siin Boschid ja muud variandid, aga Aisin teeb samamoodi ja on väga suur tootja. Nii et kui teil on mingid OEM juppe vaja, kindlasti vaadake, mida Aisin toodab. Väljast GT86, nagu ütlesin, bodykit on meil siis klaasfiibrist Pandemi V3. No ütleme, on replika, see on replika kitt. Siis see suur tiib siin, ta selle alles eile pani. Ta laenas selle boksikaaslaselt või kõrval boksist ja talle meeldib see. Ja ütlen ausalt, mulle meeldib ka see suur tiib. Aga ütles, et ikka andis tunda sealt mäest alla tulles oli auto käitus teistmoodi kui ilma. Nüüd kükitame, vaatame, mis siin taga on. Siin taga paistab meil kohe, nagu kombeks on Radikas. Radical 2 ventilaatorid, mis ei ole mingisugused fancy'd spallid, vaid on siin lihtsalt mingisuguse auto OE tükid. Siin all on meil ATL-i paak. See on 20-liitrine. Sõidavad nad E85-ga. Ja miks nad sõidavad E85-ga? Sest Prantsusmaal tanklast ostes maksab E85 0,8 eurot. 0,8 eurot. Ta ütles, et mingi hetk oli niimoodi, et odavam oli etanooliga autot pesta kui veega. Nüüd, siin kõrval on meil vahepaak ja kokku on 3 pumpa. Üks siis nagu ikka vahepaaki, 2 edasi ja pumbad on meil AEM-i toodang. Ka siin taga vist rohkem pole, siin Radika ees on üks üllatus veel, aga selleni me veel jõuame. Nüüd jõuame tagasillani. Tagasillas siis on kõik kaikad on meil VF-i omad. Differ on GT86 originaal, aga seal sees on meil siis gaasi LSD, two-way, kasutab ta erinevaid ülekandeid. Siin rajal kasutas 358 ülekannet, aga näiteks kui ta Prantsusmaal kodus seal tooget laseb, siis pidi 40 olema ülihea siia. Poolteljed on jämedamad, väljad on meil siin Japan Racingud ja tagasillal kasutab ta ja ka esisillal kasutab ta Sestino rehve. Vedrustus on sellise tootja oma nagu Seika. See on Prantsusmaa enda tegija. Ja samamoodi on meil pidurisüsteem Seika oma ja ta rääkis mulle tagumistest supportitest ja see lihtsalt, ma polnud varem kuulnud seda. Ühesõnaga, siin on, nagu ikka, on siis mitme kolviga support. Ütleks siin, et see on meil äkki siis 4 kolviga support. Ülemised 2 kolbi on kässari all ja alumised 2 kolbi on jalgpiduri all. Ehk siis sa hoiad kaalu kokku sellega, et sul on üks support 2 asemel näiteks, aga sa saad ikka samal ajal kässarit ja jalga tatsata. Pidurid pidid muidu ise suht rasked olema, et ta siin ketastel veits treis materjali maha, et natuke saada kaalu alla. Aga see, et üks support ja 2 silindrit siis nii-öelda, ülihea idee. Nüüd lähme kapoti alla siis. Enne kui kapoti üles tõstan, siis ees on samamoodi Wisefab ja siis Seika koilid. Nüüd teeme kapoti lahti. Ja mis on Toyotal kapoti all peidus? Siin on peidus Toyota, Lexus, aga saate aru küll, Toyota enda mootor, 1U-Z. Mis siis Axel selle 1U-Z-iga teinud on? Tostis selle mootori, võttis korra kaaned maha, pani sinna metalltihendi, siis pani arpi kaanetikud, pani kaaned tagasi, siis tellis eBaysi ja 850 cc pihustid, pani selle asja kokku tagasi. Siia on pandud meile E46 pealt elektriline drossel ja nüüd siin mõned näevad, et aga siin on blow off näiteks. Aga kus turbo on? Nüüd ma panen selle kapoti korra kinni. Kus on selle autol turbo? Turbo on siin.
Ühesõnaga, selle auto teeb väga eriliseks see, et sellel autol on turbo tõstetud siis taha. Taha jõuab see siis 2x2 tolliste torudega ja downpipe on meil 3,5 tolli. Turboks on turbosüsteemsi turbo. Silma järgi ütleks, et see on siuke ka HTX 40 suurune. Siin on meil siis veel Turbosmardi Wastegate 45 mm. Ja spool-up pidi olema niimoodi, et siukene nõks üle 4 hakkab kerima ja piiraja on meil 7,5 peal. Ehk siis üllatavalt mõnus tegelikult. Ma oleks arvanud, et see auto ei spooligi. Aga ei, täitsa töötab. Ühesõnaga, ma tõstan veel korra üles siis. Nüüd te saite aru siis, miks see kuuleritoru sinna tahapoole läheb. Ja nüüd ma räägiks veel ära siin, mis kepsud ja kolvid siin sees on. Aga siin on täitsa originaal-jupid. Ehk siis see on väga simple build. Aksel ise ka ütles, et see on DMAC-i kõige odavam auto ja ma täitsa usun seda. Siin on veel AEM-i see fuel pressure. Rooli võimendi on täitsa hüdraulikaga. Ja rohkem siin kapoti all nagu ei olegi. Ongi simple build, nagu mees räägib. Ja nüüd lähme ronime siis järgmisesse GT86 tuppa vist. No nii, GT86 tantsupostiga. Nüüd kõlab väga hästi see sisse ronimine jälle. Hakkan pihta siis. Ma ei teagi, kuidas õige mul oleks tagumik ees. Appi, kui kitsas see tatti lendab sul. Kuidas see võimalik on? Aksel ei ole nii peenike poiss. Siin võib küll olukord ohtlikuks minna. Kas siit välja saab? Tahaks öelda, et maru mugav on, aga minusugusel tünnil küll siin mugav pole. Aga no see on istmes kinni. Iste on meil Recaro, vööd, kohe vaatame, mis vöö siis mees kasutab. GT2i. Oota, ma pean natukene hinge tõmbama. Nüüd lähme edasi. Turvapuur, kõik ilusti painutatud. Väga kena näeb välja see turvapuur. Siin sees on meil siis sükene toru. Siit jookseb siis kuuleri torustik. Siis meil on siin siduri. Sidur oli meil Tiltoni 3-kettaline. Siin otsas on meil 6-käiguline BMW käigukast, mis on E60 pealt. Irpi shifter. Käsipidur on väga lihtne, kodukootud. Siin on väike nupupaneel. Aga nagu näha, siin autos näiteks pole ei BDM-i, B-muud, midagi. Siin on releed, kaitsmed. Aju on meil EcoMaster Black. Ega me väga palju polegi ju. See on ikka väga simple ja lihtne seest. Väga minimalistlik, mõned kellad. Aku on ka ees. Autokaal siis 1214 kilogrammi. Jõudu tegi see auto 697 hobujõudu. See on siis meil ooratast. Ja Newtonid oli 950. See samamoodi ooratast. Ja nüüd ma pean jälle hinnangu andma. Kui me jätame välja nüüd selle robustsosa siin, vaid jätame meelde selle, mis hinnaga see auto on tehtud, kuidas see auto sõidab, siis ma annan sellele autole kõva 8 punkti. Sellepärast, et sa ei saa võita hinda lihtsalt. See auto on lihtne, see auto on tehtud asjadest, mis ta on leidnud võib-olla või hea hinnaga saanud. Ja see on lihtsalt ülituus. Ja ta ise on ülimuhe vend, nagu reaalselt on üks muhedamaid vendi siin DMAC-is. Temaga on ülitore rääkida, tal on ülihead naljad, ta on tõesti väga laadna kuju. Ja küsisime ka, et kaua sõitnud oled siis? 6 aastat või? Ta ütles, ei poisid, et ma olen juba vana, ma olen juba siuke vanem mees. Et ta hakkas sõitma, kui ta 19 ja see oli siukene 16-17 aastat tagasi. Ehk siis ta on ikka väga kaua sõitnud. Ja DMAC-is ta oli, kas oli 4 aasta äkki või? Ja siis see konkreetne auto, sellega ta sõidab siis esimest aastat, ehk tahtiski proovida, kuidas see tagaturb on, kuidas see töötab, kuidas asjad sujuvad. Teine auto on tal ka kaasas, aga teise auto pealt rändavad tihti jupid siia peale. Küsisime luba ka, võime natuke nuppe ka keerata, seega. Vaatame, kas on vaba. Igaks võet siduri ka alla. Mass sisse. Ignition.
ja niimoodi töötabki tagaturboga 1UZ. Nagu ma olen öelnud, 1UZ on väga sujuv mootor ja iga kord, kui ma kuulen seda, mul hakkab see mootor üha enam meeldima. See on väga äge, lihtne, hind on paigas ja ülimuhe vend. Nii et selline on siis Aksel François GT86. Kirjutage kommentaaridesse, mida järgmiseks. Proovime leida aja, proovime saada jutule omanikuga ja teeme veel videoid. Tšau! Vaata, et mu seda crackerit pole näha. Tuleme niipidi seekord. Appi need GT86 on kitsad.